Мінекі, қара кесек. Саған арнай осындай. Арнай осындай. Капюшоны бар премия. Жымиды! Yeah! Жымиды, достар. Мінекі, арнай осындай капюшоны бар премия жасаттық. Қанекі, құтты болсын. Мінекі, бір крупный план түсіріп алсаңыздар болады. Арнай қара кесекке жасалған. Өзінің образындағы премия. Қане, қане. Бәріңізге рахмет, көп-көп тыңдармандарға рахмет. Амандық тілеймін, аман болыңыздар, ауырып қалмаңыздар, өсе беріңіздер, өне беріңіздер.